Eventu Heineken Cup 2026 realiza iha kampu futsal Bebora semana ne'e, ekipa Timor Telecom manán ekipa MCI ho skor 10 a 2. Iha inísiu jogu, ekipa rua lansa kedas ameasa ba malu, maibé sorte di'ak ekipa Timor Telecom nune'e prodús uluk golu hodi muda skor ba 1 a 0. Maibé ekipa MCI lakohi hatudu ninia frakeza jogu, nune'e halo ameasa xuta bola ba baliza, maibé difisil hodi prodús golu. Ho nune'e ekipa Timor Telecom nafatin fó presaun ba nia adversáriu no prodús tan golu hodi muda skor ba 3 a 1, to'o oras jogu primeira parte remata. Kontinua segunda parte, ekipa rua rekompensa uitoan sira-nia enerjia hodi kontinua reziste ba segunda parte nian, iha ne'ebé ekipa rua halo presaun ba malu, sai manas liután, no hetan oportunidade hodi prodús tan golu ba malu. Hafoin mudansa skor ne'e, Timor Telecom hasai liután sira-nia ritmu jogu hodi fó ameasa nafatin ba nia adversáriu iha kampu ne'ebé hafraku liután motivasaun ninia adversáriu, bola ne'ebé mak iha ona Timor Telecom nia liman, sempre fó ameasa xuta ba baliza MCI nian. Nune'e rezultadu ikus, Timor Telecom konsege manán skor 10 a 2 ho MCI iha oras segunda parte nian. Ho rezultadu 10 a 2 ne'e, Timor Telecom hetan pontu tolu hodi hakat ba meia finál, enkuantu MCI labele hetan oportunidade ba meia finál. Jacinto Marques, GMN.